Chers étudiants, nous allons parler dans ce cours de la stratégie diagnostique du ronflement ou syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Pourquoi on a regroupé les ronflements avec le syndrome d'apnée obstructive du sommeil? En effet, le ronflement constitue un motif principal qui va permettre de diagnostiquer le syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Globalement, ces deux pathologies se rapprochent concernant la physiopathologie, concernant les facteurs favorisants et concernant les principes thérapeutiques. Mais pour la majorité des patients, le ronflement n'est pas la plainte du patient, mais la plainte principale du conjoint, de celui qui habite avec le patient. D'un autre côté, il n'y a pas beaucoup de données concernant la morbimortalité liée au ronflement. Commençons tout d'abord par le ronflement. Quels sont les enjeux du ronflement? Le ronflement, c'est une nuisance sonore et la majorité des ronfleurs vont consulter surtout chez les ORL où ils vont chercher un traitement radical du ronflement à cause de la nuisance concernant le conjoint ou les gens qui habitent avec la personne. Deuxième chose, c'est le témoin d'une résistance augmentée dans les voies aériennes supérieures et ça aide, comme on l'a vu, dans la classification des hypopnées. Enfin, le ronflement, c'est un symptôme et il va permettre de suspecter le syndrome d'apnée obstructive du sommeil et il va entrer même dans les critères cliniques de la définition du syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Le ronflement, c'est un symptôme qui est très fréquent et les données épidémiologiques montrent une variabilité très importante concernant la prévalence et ces données varient en fonction de la population ciblée, en fonction des questions posées, en fonction est-ce qu'il existe un interrogatoire du conjoint ou non et il faut différencier les ronflements occasionnels par rapport au ronflement qui est permanent et habituel chez une personne. Il n'y a pas de définition précise du ronflement, c'est un bruit respiratoire survenant pendant le sommeil non perçu par le sujet lui-même. Donc il n'y a pas de définition précise et il n'y a pas de standardisation des techniques d'enregistrement. Ce bruit se caractérise par le temps de survenue et sa durée, son intensité. Il peut être un bruit fort comme il peut être un bruit faible. Sa hauteur, est-ce que le bruit est aigu ou grave? Quelle est la fréquence fondamentale dans ce bruit, le timbre, et donc la qualité du son et les harmoniques qui le constituent. Commençons par l'intensité du ronflement. Selon Prasik, dans son étude publiée en 1975, cette intensité varie entre 70 et 85 décibels. Hofstein, dans 3 séries d'études, elle a évalué l'intensité du ronflement entre 45 et 55 décibels. Mais globalement, on voit que cette intensité est très variable. Elle peut aller de 45 jusqu'à 85 décibels. Deuxième élément qui caractérise le ronflement, c'est la fréquence fondamentale ou la hauteur du ronflement. Dans les différentes études, il existe une fréquence fondamentale basse qui varie entre 20 et 300 Hz selon les études. Mais cette fréquence fondamentale est très variable d'un sujet à l'autre, d'un ronflement à l'autre, au sein d'un même ronflement, en fonction des stades de sommeil, de la position et même de la position du microphone utilisé pour l'enregistrement. Généralement, le ronflement ne pose pas de problème de diagnostic différentiel, sauf dans certains cas, tels que la calatrénie. C'est une parasomnie qui prédomine en sommeil paradoxal, et qui se caractérise par un bruit expiratoire prolongé avec une apnée centrale. Mais il est plus aigu que le ronflement. Pour savoir que l'on ronfle, il faut que quelqu'un s'en plaigne. Et beaucoup de ronfleurs sont inconscients de leur ronflement. Et on a constaté que la concordance entre l'interrogatoire du sujet et de son conjoint est médiocre. On essaie d'approcher cette évaluation par un questionnaire en présence du conjoint pour évaluer la fréquence. Donc il y a une échelle de fréquence de survenue du ronflement au cours des nuits. Donc on peut utiliser cette échelle-là. Nous, on utilise une échelle dans notre questionnaire du sommeil. Donc presque toutes les nuits, souvent, parfois, rarement, jamais. On évalue l'intensité
son ancienneté, l'influence de la position, de la consommation éventuellement de l'alcool, de l'obstruction nasale, l'interruption par des apnées ou des pauses respiratoires constatées par le conjoint éventuellement. Dans notre questionnaire du sommeil, on a plusieurs questions qui évaluent le ronflement et son intensité, sa fréquence et son ancienneté. La perception du ronflement reste hautement subjective. On peut mesurer objectivement le ronflement, mais on se pose beaucoup de questions concernant l'outil à utiliser, quel indice à utiliser pour évaluer son intensité et quelle est l'indication de cette mesure. La perception du ronflement reste hautement. Mais malgré tout ça, la perception du ronflement reste hautement subjective. Et il y a des méthodes pour mesurer objectivement le ronflement On a déjà parlé de la mesure directe du ronflement par un microphone au cours de l'enregistrement du sommeil, soit la polygraphie, soit la polysomnographie. Donc on ne va pas revenir aux détails, donc on va utiliser soit un micro d'ambiance ou soit un micro collé sur le patient. Et on peut aussi utiliser des signes indirects tels que la perturbation d'un signal autre que le son, tel que la pression ou le débit lors de l'enregistrement. Voyez ici dans ces enregistrements différentes harmonies du ronflement avec un aspect crescendo, un aspect intermittent, un aspect stable et régulier tel que au stade N3 ici. Quel indice on va utiliser pour évaluer le ronflement? Idéalement, on doit évaluer le nombre, la durée, l'intensité et la fréquence. Mais en pratique, ce qu'on utilise, c'est le nombre de ronflements par heure, ou la durée cumulée des ronflements, ou le temps passé en ronflement ou en épisode de ronflement, et parfois l'intensité ou l'énergie moyenne des ronflements. Mais faut-il réellement enregistrer le ronflement au cours d'une polysomnographie? Il y a plusieurs raisons pour l'enregistrer. Tout d'abord, c'est un élément d'interprétation d'une polysomnographie pour caractériser le caractère obstructif d'une hypopnée, par exemple. C'est le témoin de l'augmentation des efforts respiratoires en trouvant cet aspect crescendo au cours de l'effort respiratoire. C'est aussi pour indiquer, évaluer le traitement du ronflement. Et puis, c'est le motif principal de consultation du syndrome d'apnée obstructif de sommeil dans notre contexte. Et enfin, dans le cadre de la polygraphie, ça peut constituer le témoin, comme quoi le sujet s'est endormi. Le ronflement est un des critères utilisés dans la mise à jour de l'ASM 2012 pour retenir le caractère obstructif d'une hypopnée. Quelles sont les conséquences et les complications du ronflement? Pour analyser ces complications, il faut qu'il s'agisse d'un ronflement primaire, simple, et par définition non associé au syndrome d'apnée obstructive du sommeil. La plupart des études épidémiologiques se sont intéressées aux conséquences néfastes du syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Malgré l'existence du ronflement, on a montré que l'augmentation de la mortalité cardiovasculaire, par exemple, était liée au syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Pour démontrer cela, il faut qu'il y ait des études qui s'intéressent uniquement au ronflement avec des enregistrements. Donc jusqu'à maintenant, il n'y a pas d'argument solide pour dire que les ronflements ont des conséquences en termes de mortalité et de morbidité. Y a-t-il des conséquences ou des complications du ronflement? Pour analyser ces données, il faut qu'il s'agisse d'un ronflement primaire simple. Par définition, il faut qu'il ne soit pas associé au syndrome d'apnée obstructive du sommeil. La plupart des études épidémiologiques analysant les conséquences néfastes, elles analysent aussi bien celles du SARS que du ronflement associé. Mais cette augmentation de la mortalité cardiovasculaire, elle est souvent attribuée. Quelles sont les conséquences
Quelles sont les conséquences du ronflement? Pour analyser les conséquences du ronflement, il faut que ce soit un ronflement primaire simple, non associé à autre pathologie. Et en particulièrement, il ne faut pas qu'il soit associé au syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Mais la plupart des études épidémiologiques parlent et associent. Quelles sont les conséquences du ronflement? Le ronflement primaire simple, par définition, il n'associe pas de syndrome d'apnée obstructive du sommeil, et il est très difficile dans les études épidémiologiques de séparer les effets néfastes du syndrome d'apnée obstructive du sommeil et les effets possibles du ronflement. Puisqu'on constate dans les études qui incluent le SAOS et le ronflement, une augmentation de la morbimortalité cardiovasculaire, mais le SAOS, il est là, associé avec le ronflement. Le ronflement sans SAOS, c'est difficile de réaliser ce type d'études. Il faut réaliser des polysomnographies et il n'y a pas d'argument solide actuellement pour dire que les ronflements ont des conséquences concernant la mortalité et la morbidité. Le ronflement serait le signal de début de l'installation d'une résistance des voies aériennes supérieures, et particulièrement du syndrome de haute résistance des voies aériennes supérieures, ce syndrome qui n'inclut dans la définition que les phénomènes de limitation de débit et qui ne répond pas à la définition du syndrome d'apnée obstructive du sommeil. La première description d'un retentissement du ronflement, c'était par Guilleminault en 1991, où il a rapporté une somnolence diurne chez les ronfleurs intenses réguliers. Et pour PVR Nagy, dans une publication en 2010, le ronflement est le signe audible d'une augmentation de la résistance des voies aériennes supérieures. Dans la publication de Guilleminault en 1991, dans cet enregistrement du sommeil, on voit dans la courbe du flux le signal du ronflement. Et on voit au-dessous l'enregistrement de la pression œsophagienne. Et on voit que de manière concomitante au ronflement inspiratoire, il y a une chute de la pression œsophagienne, témoignant d'un problème de résistance des voies aériennes supérieures. Au total, le ronflement est une plainte fréquente, quasi constamment présent chez les sujets ayant un SAOS, et il témoigne d'une occlusion partielle des voies aériennes supérieures et s'accompagne d'une augmentation de la résistance des voies aériennes. Un enregistrement nocturne est recommandé pour éliminer un SAOS avant d'envisager son traitement. Nous allons passer maintenant à la stratégie diagnostique du syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Avant d'indiquer un enregistrement du sommeil pour poser le diagnostic d'un syndrome d'apnée obstructive du sommeil, une évaluation clinique s'impose. Les objectifs de cette évaluation clinique, c'est d'estimer la probabilité clinique du SAOS, rechercher la présence de signes évocateurs d'un autre trouble du sommeil qui peut poser un problème de diagnostic différentiel ou il peut être associé, rechercher la présence de comorbidités respiratoires, cardiovasculaires et ou métaboliques, évaluer le risque accidentel pour soi et pour autres personnes, évaluer la faisabilité après des différents types d'enregistrement. L'interrogatoire est systématique dans la stratégie diagnostique du syndrome d'apnée obstructive du sommeil. On peut utiliser des questions directes, mais d'une manière plus structurée, on peut utiliser un questionnaire du sommeil. Quelles sont les circonstances de découverte du syndrome d'apnée obstructive du sommeil? Le ronflement, c'est un motif de consultation majeur pour le SAOS. On a aussi la possibilité de consulter pour des pauses respiratoires, la somnolence diurne excessive, le suivi d'une comorbidité liée au SAOS, telle que une hypertension artérielle, un diabète, une obésité morbide, ou d'autres circonstances de découverte moins fréquentes, telles qu'une agitation nocturne, telles que des céphalées rebelles. Le choix du médecin ou de la spécialité par le malade dépend du motif de consultation. Donc, le ronflement, souvent les gens vont se diriger vers le médecin ORL,
La somnolence diurne excessive, c'est souvent soit les neurologues, soit les psychiatres éventuellement. Les pauses respiratoires ou les agitations nocturnes, ça peut être le neurologue, comme ça peut être parfois les pneumologues. Il est préférable et recommandé que l'interrogatoire se fasse en même temps avec le conjoint. Donc, deuxième étape, après les circonstances découvertes, c'est l'évaluation des symptômes et leur sévérité en s'aidant ici d'échelle. Donc, il y a deux types de symptômes. Vous avez les symptômes nocturnes et les symptômes diurnes. On évalue la plainte principale, son ancienneté, son intensité, la chronologie d'apparition des autres symptômes par rapport à la plainte principale. À titre d'exemple, est-ce que la somnolence est survenue après une longue évolution du ronflement? Nous allons parcourir les différentes manifestations cliniques du SAOS typique. Nous allons commencer par la principale manifestation nocturne qui est le ronflement, puis la principale manifestation diurne qui est la somnolence diurne excessive, et puis on va compléter par les autres manifestations nocturnes et diurnes. Le ronflement est très souvent le motif principal amenant les patients à consulter en raison de son caractère gênant pour l'entourage et du conjoint. Il est présent chez plus de 95% des patients porteurs de SAOS. Mais il n'est pas spécifique de la pathologie, puisqu'il est retrouvé chez plus de 50% des hommes et près de 25% des femmes de la population générale. Il s'agit le plus souvent d'un ronflement qui est intense, retrouvé toutes les nuits et évoluant de longue date. Il représente le premier témoin d'une obstruction des voies aériennes supérieures. Donc nous avons un questionnaire de sommeil qui comprend les principales questions à utiliser en consultation de sommeil et qu'on va voir dans l'atelier d'évaluation clinique. Donc dans cette rubrique de ronflement, on voit plusieurs questions. Première question, ronflez-vous en dormant? Demandez à quelqu'un si pas sûr. Donc c'est très important d'évaluer la réponse du conjoint. Je ne ronfle pas, donc, et la personne va répondre par oui et non. Puis on a des questions concernant l'intensité du ronflement. Mes ronflements sont réguliers et d'intensité proche d'une discussion à voix basse. Mes ronflements sont réguliers et plutôt bruyants. Mes ronflements sont réguliers et très bruyants en montant dans la pièce d'à côté. Je ronfle très fortement et par intermittence. Il y a des pauses respiratoires silencieuses et des fois reprises très bruyantes accompagnées de suffocation. Ces cas-là peuvent être pris pour d'autres pathologies respiratoires du sommeil, des gens qui vont présenter des réveils en suffocation. Je ronfle au moins 1 à 2 fois par semaine depuis combien d'années? Donc ça évalue la fréquence et l'ancienneté des ronflements. Et une autre question contrôle, j'avais combien d'années quand j'ai commencé à ronfler? Donc ça, ce sont les principales questions qui sont utilisées dans le questionnaire de sommeil concernant le ronflement. Après le ronflement vient le symptôme majeur diurne qui entre dans la définition du syndrome d'apnée obstructive du sommeil, c'est la somnolence diurne excessive. Pour ce symptôme, certaines questions doivent être précisées. Tout d'abord, est-ce que la personne a des envies de dormir à des moments inappropriés? Et on va céder les réponses du partenaire. Préciser les circonstances de survenue de la somnolence, la fréquence des épisodes, le retentissement sur la qualité de vie, les relations sociales, le travail, le volant. Et généralement, on a besoin d'évaluer, il est obligatoire d'évaluer l'hygiène de sommeil qui pourrait influencer ce symptôme. On a des questions dans le questionnaire du sommeil qui permettent d'évaluer la somnolence et qui évaluent l'hygiène de sommeil. La somnolence diurne excessive va se présenter dès le matin sous la forme d'une sensation d'être moins reposé que la veille au coucher. C'est ce qu'on appelle la sensation de sommeil non réparateur, ou parfois comme une impression de lassitude et d'épuisement pouvant aboutir à une réduction importante de l'activité quotidienne
et on va l'assimiler à de la fatigue. Elle se poursuit dans la journée sous la forme d'endormissement, d'apparition rapide, dès que l'activité du patient se réduit. Elle peut survenir à n'importe quel moment de la journée, mais plus particulièrement en période postprandiale. Des phases d'endormissement incoercibles peuvent survenir parfois dans des situations inhabituelles ou dramatiques, telles qu'au volant d'une voiture. Et enfin, cette somnolence diurne excessive, on va la quantifier cliniquement par le score de somnolence d'Epworth. C'est le score le plus classiquement utilisé compte tenu de sa simplicité de réalisation et de sa reproductibilité, ce qui en fait un excellent paramètre de surveillance sous traitement. La réalisation de ce score repose sur l'auto-évaluation par les patients. Donc, c'est un auto-questionnaire. Donc, une auto-évaluation par les patients du risque de s'endormir dans 8 situations de la vie courante. Il représente une approche clinique relativement fiable et les valeurs retrouvées dans le SAS sont généralement proches de 10 à 14. Vous avez ici la version anglaise originale du score d'Epworth ou échelle d'Epworth, qu'on appelle en anglais Epworth Sleepiness Scale, ESS. Donc ESS, ça fait référence à l'échelle d'Epworth, il faut se rappeler. Donc, dans sa première publication en 1991 par Jones. Donc, ce questionnaire d'origine en anglais a été traduit dans plusieurs langues. Et malheureusement, on n'a pas la version française qui est validée. Parce que vous savez que pour traduire dans une langue, il faut qu'il y ait des règles de traduction contre traduction qui obéissent aux normes internationales. Nous avons une version arabe qu'on a validée selon ces règles-là et qui a fait l'objet d'une thèse et qu'on va essayer de publier, qu'on utilise dans notre pratique courante dans le centre de médecine de sommeil. Donc nous allons voir ces différentes situations et on va les analyser. Première situation, assis en train de lire. Deuxième situation, en regardant la télévision. Troisième situation, assis inactif dans un endroit public. Réunion, théâtre. Quatrième situation, assis comme passager dans une voiture pendant 1 heure sans arrêt. Cinquième, allongé dans l'après-midi. Sixième, assis en parlant avec quelqu'un. Septième, assis après un repas sans alcool. Huitième, la dernière, dans une voiture à l'arrêt quelques minutes. Et vous allez remarquer que ces questions ne sont pas toujours faciles à répondre pour toutes les personnes. C'est pourquoi nous allons faire un atelier qui va permettre un peu de savoir quelles sont les difficultés qu'on rencontre en pratique pour répondre en sachant que c'est un auto-questionnaire. Deuxième chose, chaque question, le patient doit scorer et donner une échelle de 0 à 3. Et ceci en fonction de la probabilité ou non de s'endormir. Ceci est précisé dans le préambule du questionnaire d'Epworth. Et on lui demande, pour les situations qui ne sont pas habituelles pour lui, de l'imaginer. Ici, vous avez la version arabe dialectale marocaine qu'on utilise dans notre consultation, qui est la traduction de l'échelle d'Epworth. Et à la fin, on va sommer pour obtenir le score d'Epworth et établir une échelle de sévérité. On va dire que la somnolence est légère si le SS est entre 0 et 9, c'est-à-dire qu'il n'y a pas de somnolence excessive. Elle dit modérée entre 10 et 15, c'est-à-dire que la somnolence commence à partir de 10. Généralement, on retrouve dans la littérature surtout le chiffre 11, mais à partir de 10, on peut parler de somnolence. Elle est dite sévère entre 16 et 24.
Une autre échelle de sévérité de la somnolence de la SPLF qui n'est pas basée sur le score des portes, avec 3 degrés, légère, peu de répercussions sur la vie sociale ou professionnelle pendant des activités nécessitant peu d'attention, modérée lorsqu'il y a une répercussion modérée sur la vie sociale ou professionnelle pendant des activités nécessitant plus d'attention, et sévère, perturbant de façon importante la vie sociale ou professionnelle pendant des activités de la vie quotidienne telles que manger, parler et conduire. Et donc, c'est une échelle qui est basée sur la répercussion réelle sur la vie du patient en tenant compte de ces activités. Après les 2 principaux symptômes, l'un diurne et l'autre nocturne, le ronflement et la somnolence diurne excessive, nous allons voir maintenant les autres manifestations du syndrome d'apnée obstructive du sommeil et qui existe fréquemment dans un tableau typique du SARS. Et nous allons voir tout d'abord les autres manifestations diurnes. Tout d'abord, les troubles cognitifs. Ces troubles sont fréquemment décrits à type de troubles de la mémoire, de difficultés de concentration ou à maintenir un niveau d'attention correct ou des déficits de capacité d'apprentissage. Les troubles de l'humeur, avec un trait dépressif, une agressivité ou une irritabilité inhabituelle. Et dans ce cas-là, on peut utiliser pour la dépression et pour la différencier de l'état dépressif, on peut utiliser des scores de dépression tels que le HAD ou la Milton. Les céphalées, en particulier matinales, sont fréquemment retrouvées chez le patient qui a un syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Les autres symptômes diurnes, tout d'abord le sommeil non réparateur. La personne ne se sent pas en forme le matin au réveil malgré une durée de sommeil suffisante. Et ce symptôme peut rendre difficile la détection de la somnolence diurne excessive, surtout le matin. Deuxième symptôme diurne, la sensation de fatigue ou d'asthénie. Et aussi, elle peut rendre difficile le diagnostic de la somnolence diurne excessive. On peut s'aider pour évaluer cette fatigue par un score de Pichot, un score de Pichot de fatigue. Il y a d'autres scores qui peuvent être utilisés aussi. Enfin, vous avez le ralentissement psychomoteur qui peut exister chez patients qui ont le syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Les autres manifestations cliniques nocturnes, tout d'abord les pauses ou les arrêts respiratoires, et qui peuvent être décrits par le conjoint, et parfois et plus rarement comme une sensation de gêne respiratoire ressentie par le patient lui-même. Et ces pauses respiratoires peuvent constituer parfois un motif de consultation. Il peut s'agir aussi d'un tableau d'agitation anormale au cours du sommeil. Ce sommeil va être ponctué de mouvements incontrôlés ou de mouvements périodiques des membres inférieurs, parfois décrits comme des coups de pied par le conjoint. On peut avoir aussi des sueurs nocturnes malgré le climat froid. Donc ce sont des sueurs qui généralement prédominent au niveau du cou chez ces patients SARS. Un autre symptôme nocturne, c'est la nocturie. C'est un symptôme quasi systématique chez les patients SARS. Il oblige le malade à se lever plusieurs fois par nuit et a parfois conduit les patients à une consultation spécialisée d'urologie compte tenu de la gêne qu'elle occasionne. Plus rarement, on peut avoir une énurésie chez moins de 5% des patients. Autre symptôme génito-urinaire, c'est les troubles de la libido à type d'impuissance ou de dysfonction érectile et qui sont relativement fréquents et régressent habituellement sous traitement. Toujours dans l'interrogatoire, on va évaluer les comorbidités et particulièrement les antécédents personnels et familiaux qui peuvent parfois constituer le motif de consultation, et particulièrement la pathologie cardiovasculaire associée, l'existence d'HTA, surtout chez les réfractaires
l'antécédent d'accident vasculaire cérébral, l'insuffisance coronarienne, les pathologies endocriniennes, et particulièrement le diabète, l'hypothyroïdie, l'acromégalie, les comorbidités respiratoires, l'existence d'une dyspnée chronique, surtout si on suspecte en plus un syndrome d'obésité et hypoventilation. Beaucoup de symptômes qu'on a vus tout à l'heure sont des symptômes qui peuvent avoir d'autres étiologies, qui peuvent poser un problème de diagnostic différentiel et de lien de causalité de ces symptômes avec le syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Et donc c'est pourquoi il faut essayer d'évaluer le lien possible de ces symptômes avec les autres causes possibles. Et particulièrement, tout d'abord, ce qui nous intéresse dans le sommeil, c'est la somnolence diurne excessive. Vous avez un chapitre qui établit une conduite à tenir devant une somnolence diurne excessive. Et généralement, on doit rechercher de manière systématique, et systématiquement, on doit rechercher les troubles possibles de l'hygiène de sommeil que peut présenter la personne, en particulier évaluer les habitudes de sommeil, les heures de mise au lit, d'endormissement, de rêver, les rêves intrasommeil, la durée de sommeil, évaluer cette hygiène aussi bien les jours de travail que les week-ends, et dans l'interrogatoire, évaluer la profession du patient et particulièrement chercher un travail posté. Pour les autres symptômes qui ne sont pas spécifiques, il faut analyser les antécédents et les comorbidités pouvant les expliquer, et surtout la chronologie des symptômes par rapport aux symptômes majeurs du SARS, qui sont les ronflements, les pauses respiratoires, la somnolence diurne excessive. Après l'interrogatoire vient l'examen clinique, et tout d'abord on évalue le poids du patient et sa taille, son IMC, à la recherche d'une obésité qui constitue le facteur principal du syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Et on doit classer le patient en fonction du degré d'obésité. Vous avez ici le tableau de classification de l'obésité en fonction de l'indice de masse corporelle. On évalue l'obésité viscérale en mesurant le périmètre abdominal qui se mesure à mi-distance entre le rebord costal inférieur et la crête iliaque en position debout et en expiration douce. On parle d'obésité abdominale lorsque le périmètre abdominal est supérieur à 80 cm chez la femme et 94 chez l'homme. L'obésité viscérale, on l'évalue aussi par le périmètre cervical. Généralement, une obésité viscérale au niveau du cou va se traduire par un cou court, volumineux, et il se mesure tête en position neutre à mi-distance entre la pointe du menton et le creux susternal. Un périmètre cervical supérieur à 41 cm chez la femme et 45 cm chez l'homme sont des facteurs possibles de SARS. L'examen physique va rechercher certaines anomalies maxillofaciales fréquentes qui prédisposent au syndrome d'apnée obstructive du sommeil, telles que la rétrognathie, la rétromaxillie, l'endognathie, la face longue ou courte, la macroglossie et le palais ogival. Vous voyez ici dans ce schéma qui résume les principales anomalies fréquentes qui prédisposent au syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Donc à gauche vous avez l'aspect de face longue, en bas vous avez le rétrognatisme avec une personne qui a en plus un jeune enfant, qui a en plus une face longue. À droite vous avez en bas l'os hyoïde abaissé avec une perte de l'angulation qui existe entre le maxillaire inférieur et le cou. En haut, vous avez l'hypertrophie amygdalienne. Au milieu, en haut, vous avez la macroglossie. L'anomalie maxillofaciale, l'aspect de palais ogival, la vaillance antérieure en bas, avec l'endognathie. Le degré d'obstruction du pharynx et particulièrement le rôle du palais dans cette obstruction peut être évalué par le score de Mallampati avec 4 stades. L'importance de l'hypertrophie amygdalienne peut être évaluée par le score de Friedman avec 4 stades. Après l'évaluation des anomalies maxillofaciales qui prédisposent au syndrome d'apnée obstructive du sommeil, il est important de vérifier la perméabilité nasale.
Cette évaluation de la perméabilité nasale va permettre de vérifier si le flux nasal peut être détecté facilement au cours de l'enregistrement de polysomnographie ou de polygraphie, et aussi en cas d'indication de la pression positive contenue, les difficultés possibles de réaliser ce traitement. Cette perméabilité nasale peut être évaluée cliniquement de manière simple en demandant au patient d'expirer par chaque narine de manière isolée en bloquant la narine opposée, éventuellement en recherchant une déviation de la cloison nasale évidente. Les données de l'interrogatoire et de l'examen clinique permettent d'évoquer fortement le diagnostic de syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Mais peut-on connaître la probabilité du syndrome d'apnée obstructive du sommeil à partir des données cliniques de manière un peu plus objective? Pour cela, plusieurs études ont essayé d'établir des équations tenant compte des symptômes les plus fréquents et d'éléments cliniques tels que l'HTA, l'IMC, et ces équations varient dans leur valeur prédictive positive entre 75 et 85%. Mais on ne peut pas confirmer le diagnostic avec ces équations. Ces éléments-là aident au choix des examens diagnostiques, mais ne sont pas suffisants pour le confirmer. Parmi les questionnaires qui permettent d'établir un certain degré de probabilité, on a par exemple le score de Berlin. En plus de ce score de Berlin, qui est un peu ancien, on a le score de Stop-Bang, qui est plus récent, établi en 2008, et qui paraît plus simple, et qui est basé sur les items suivants: ronflement, fatigue, pause respiratoire, HTA, IMC, l'âge, le périmètre cervical, le genre, et à partir des réponses par oui ou non, on va établir un risque pour le syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Le risque est élevé pour une réponse par oui à au moins 3 questions. Une fois qu'on a établi un fort degré de probabilité du SAOS, soit uniquement par l'interrogatoire et l'examen clinique, ou en utilisant en plus ces questionnaires de probabilité, on va pouvoir indiquer un enregistrement du sommeil. Le premier examen d'enregistrement au cours du sommeil qui peut être proposé, c'est l'oxymétrie nocturne. Mais cet examen-là ne suffit pas pour confirmer le diagnostic du SAOS. On a besoin obligatoirement d'un autre examen tel que la polygraphie ou la polysomnographie. Vous avez ici un exemple d'appareil d'oxymétrie nocturne. Son intérêt, c'est de mesurer de manière continue la saturation artérielle en oxygène au cours du sommeil et de déterminer un index de désaturation par heure. Bien sûr, c'est un examen simple, mais les inconvénients sont majeurs puisque c'est un indicateur indirect des apnées, mais non spécifique. En effet, plusieurs autres diagnostics d'hypoventilation peuvent présenter des désaturations nocturnes telles que le syndrome d'obésité hypoventilation, le BPCO et les autres étiologies d'hypoventilation alvéolaire. Donc, le premier examen qui est réellement indiqué pour le confirmer le diagnostic de SAOS, c'est la polygraphie ventilatoire. C'est un enregistrement continu au cours du sommeil des paramètres ventilatoires, et pour cela, il va comporter le flux respiratoire, le flux nasal, les efforts respiratoires avec 2 sangles, sangle thoracique et une sangle abdominale, les ronflements par un microphone, la saturation artérielle en oxygène par un oxymètre de pouls, la fréquence cardiaque toujours par l'intermédiaire de l'oxymètre de pouls, la position, et cet appareil peut être utilisé en ambulatoire et il doit être programmé avant pour qu'on puisse recueillir après les données. Son avantage, tout d'abord, c'est qu'elle peut être réalisée aussi bien en ambulatoire qu'en hospitalier. C'est un examen qui est plus simple que la polysomnographie et elle permet souvent un diagnostic quand la présomption clinique est forte et il permet ainsi de démarrer rapidement le traitement de la PPC chez les patients SAOS sévères. Le principal inconvénient, c'est qu'elle ne donne pas d'indication sur le sommeil. Et donc, obligatoirement,
il est nécessaire de compléter par un questionnaire permettant l'appréciation subjective du sommeil, un questionnaire du matin sur la nuit du sommeil. Et deuxième chose, on peut approcher ça par d'autres moyens, tels que par exemple l'actimétrie. Cet examen ne permet pas de trancher quand les résultats sont douteux sur les événements. De même, il ne permet pas de scorer les hypopnées non désaturantes, ni les limitations de débit qui nécessitent des micro-éveils pour être validés. Globalement, les principales étapes de réalisation de la polygraphie ventilatoire comprennent tout d'abord une programmation de l'appareil sur le logiciel installé sur l'ordinateur. En programmant le début et la fin de l'enregistrement, cet appareil doit être chargé parce qu'il comprend une batterie. Les branchements des capteurs se font le soir avec une mise au lit avant l'heure programmée. Il y a un questionnaire du soir pour évaluer la somnolence et le déclenchement va se faire de manière automatique avec l'enregistrement. Un questionnaire du matin va évaluer les heures de mise au lit, d'endormissement, des réveils intrasommeil et leur durée, et l'heure du réveil final. On va récupérer le polygraphe et on va le brancher au PC pour récupérer l'enregistrement grâce au logiciel déjà installé. On doit évaluer lors de la lecture la qualité du signal et on va commencer le scoring des événements respiratoires. Il ne faut pas se contenter du scoring automatique. Pour cela, il faut revenir au cours de scoring des événements. Enfin, on va rédiger un compte rendu qui doit inclure certains paramètres importants, en particulier l'index apnée-hypopnée, l'index de désaturation, le caractère positionnel ou non des événements, et d'autres paramètres pour finir et conclure quant à l'existence ou non d'un syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Quelles sont les indications de la polygraphie ventilatoire? On va indiquer la polygraphie ventilatoire lorsqu'on a une forte probabilité de SARS, mais à condition qu'il n'y ait pas de comorbidité respiratoire, qu'il n'y ait pas de suspicion d'autres troubles respiratoires du sommeil et qu'il y ait une bonne hygiène du sommeil. Il y a d'autres indications optionnelles qui peuvent faire indiquer aussi bien la polygraphie ventilatoire que la polysomnographie, telles que la chirurgie du renflement, telles que le suivi des malades neuromusculaires pour dépister leur passage à l'hypoventilation nocturne, et enfin, les cardiopathies réfractaires au traitement médical. Vous avez ici un exemple de page contenant les canaux de polygraphie ventilatoire avec le rapport final. Tout résultat intermédiaire ou discordance avec les données cliniques doit conduire à la polysomnographie. A fortiori, lorsqu'on a une somnolence diurne excessive qui n'est pas expliquée par le degré de sévérité du syndrome d'apnée obstructive du sommeil. La polysomnographie va apporter des éléments importants sur la qualité du sommeil et pourra rechercher d'autres pathologies. On avait déjà parlé de la polysomnographie lorsqu'on parlait du scoring du sommeil et surtout la partie concernant l'EEG, l'électrooculagramme et l'électromyogramme du menton. Et on avait dit qu'il y avait une partie importante qui est la partie de la polygraphie respiratoire. C'est cette partie-là qu'on va utiliser avec le sommeil pour poser le diagnostic du syndrome d'apnée obstructive du sommeil ou d'autres syndromes apnéiques. La polysomnographie elle est plus souvent réalisée en milieu hospitalier, mais parfois on peut utiliser certains appareils de polysomnographie ambulatoire. Il faut revenir au cours du codage du sommeil pour voir l'aspect technique de l'installation de l'appareil de polysomnographie en milieu hospitalier. Quels sont les avantages de la polysomnographie? Élément très important, c'est qu'il va nous renseigner sur l'architecture du sommeil, la durée du sommeil, les stades, et surtout l'indice des micro-éveils, élément très important pour scorer les hypopnées. Il va nous renseigner aussi sur les événements végétatifs, et elle va permettre de rechercher d'autres causes
de somnolence diurne excessive, soit de fragmentation de sommeil tels que les mouvements périodiques de jambes, tels que les troubles de comportement, ou bien les causes d'hypersomnie telles que la narcolepsie ou l'hypersomnie idiopathique. Ces données techniques font qu'il y a des avantages par rapport à la polygraphie en termes d'évaluation des événements respiratoires apnéiques et surtout l'évaluation supplémentaire des hypopnées et des limitations de débit éveillantes en tenant compte des micro-éveils, et il va donner en plus un autre indice en dehors de l'index d'apnée-hypopnée. On aura l'index ITR qui associe l'index d'apnée-hypopnée avec le RERA, et elle permet aussi d'analyser le lien des événements avec le sommeil paradoxal. Quelles sont les indications de la PSG? Tout d'abord, les indications diagnostiques. On va indiquer la PSG lorsque on a une faible probabilité clinique de SARS, alors qu'on a une HTA ou des troubles de rythme qui sont réfractaires au traitement, ou un AVC qui est récidivant, ou une comorbidité respiratoire telle qu'un SOH. Deuxième indication, lorsqu'on a une chirurgie des voies respiratoires supérieures qui est envisagée pour le renflement, ou éventuellement une chirurgie du SAUS. La polygraphie ventilatoire qui est douteuse ou intermédiaire, comme on l'a dit l'autre fois, doit indiquer la réalisation de la PSG. On doit indiquer aussi la PSG lorsqu'on veut faire une titration sous PPC chez les patients avec troubles respiratoires diurnes. Nous continuons avec les indications. Il y a indication à faire de la PSG aussi chez les patients qui présentent une insuffisance cardiaque s'il y a des symptômes nocturnes évocateurs d'un trouble respiratoire lié au sommeil, ou bien si cette insuffisance cardiaque est symptomatique malgré la prise en charge médicale optimale. Les maladies neuromusculaires avec symptômes nocturnes sont aussi une indication. On va indiquer la PSG aussi lorsqu'on a une suspicion, soit de troubles de mouvement périodique des membres, donc des MPJ, ou bien une suspicion de narcolepsie, et là on va associer la PSG avec le test itératif de latence d'endormissement, ou bien des patients suspects de troubles de comportement du sommeil. En plus des indications diagnostiques de la PSG, on a des indications lors du suivi thérapeutique, particulièrement lorsqu'on a un gain de poids substantiel ou une perte de poids chez les patients qui sont sous PPC, lorsque la réponse clinique est insuffisante à la PPC, en particulier lorsqu'on va trouver un IH résiduel dans les rapports de PPC, ou les patients qui vont garder une somnolence diurne excessive résiduelle, et enfin l'évaluation de leur thèse d'avancée mandibulaire après le montage final. Un petit arbre décisionnel pour le choix entre la polygraphie et la polysomnographie. Lorsqu'on a une probabilité de pré-test qui est élevée et qu'il n'y a pas d'autres signes de pathologie de sommeil, on peut réaliser une polygraphie. Si la polygraphie ventilatoire montre un SAUS qui est certain, on va continuer notre prise en charge, sinon on va indiquer la polysomnographie. On va indiquer aussi la polysomnographie lorsqu'il y a d'autres signes de pathologie du sommeil, même si la probabilité pré-test est élevée. Et donc, lorsque le SAUS est certain par la polygraphie ou par la polysomnographie, on va pouvoir indiquer le traitement du SAUS. Par contre, si la probabilité pré-test n'est pas élevée, dans ce cas-là, on va penser à autre trouble du sommeil et on doit réaliser une polysomnographie, plus ou moins d'autres tests, en particulier le test itératif de latence d'endormissement. Le rapport de polysomnographie, en respectant les règles de scorage manuel, va contenir aussi bien les données du sommeil que les données de polygraphie. De la même manière que la rédaction du rapport du sommeil, on exige qu'il y ait des critères de qualité concernant les données de polygraphie et son enregistrement. Vous avez ici une vue de tendance des différents éléments de polysomnographie d'une nuit entière chez un patient qui a un syndrome d'apnée obstructive du sommeil, avec aussi bien les données du sommeil et l'hypnogramme que les données de la polygraphie. Quelles sont les principales données de polygraphie qui doivent figurer dans le rapport final?
Tout d'abord, le calcul de l'index d'apnée-hypopnée qui correspond au nombre d'événements sur le temps total du sommeil. Ceci est facile dans la polysomnographie, c'est plus difficile de l'avoir dans la polygraphie puisque l'index d'apnée-hypopnée est calculé sur la durée totale de l'enregistrement. Préciser le caractère obstructif, central, mixte, les limitations de débit éveillantes qu'on peut obtenir dans la polysomnographie et le pourcentage de chaque type d'événement et calculer l'index de ces événements-là en fonction de leur répartition. Enfin, on va calculer l'ITR, l'index total des événements respiratoires qui associe l'IAH et l'RRA. On doit préciser le lien de ces événements avec les changements de position, en particulier avec le décubitus dorsal, le lien de ces événements avec le sommeil paradoxal, l'index de désaturation et le temps passé de la saturation artérielle en oxygène au-dessous de 90%. Tout syndrome d'apnée du sommeil n'est pas obligatoirement un syndrome d'apnée obstructif du sommeil. Et donc, l'analyse des types d'événements est obligatoire et leur répartition pour savoir est-ce qu'il s'agit d'un syndrome d'apnée obstructif du sommeil, est-ce qu'il s'agit d'un syndrome d'apnée central du sommeil, est-ce qu'il s'agit d'un syndrome d'apnée mixte du sommeil avec une répartition égale entre les événements obstructifs et centraux, ou est-ce qu'il s'agit d'un syndrome de résistance des voies aériennes supérieures? Ceci, on peut le savoir surtout dans la polysomnographie où il est possible d'analyser l'RRA. Le syndrome d'apnée obstructif du sommeil constitue 90% de ce spectre de syndrome d'apnée du sommeil. Ici, on voit un événement apnique tel qu'il va figurer dans un enregistrement de polysomnographie avec ses conséquences aussi bien sur le sommeil, les micro-EV, que sur la désaturation artérielle en oxygène, que sur le renflement, que sur la chute de l'onde de pouls. À la lumière des données cliniques et des données de l'enregistrement du sommeil, on va pouvoir confirmer le diagnostic du syndrome d'apnée obstructive du sommeil si on a une somnolence diurne excessive ou au moins 2 symptômes cliniques parmi les autres symptômes associés à un index d'événements obstructifs qui est supérieur à 5 par heure. Dans les recommandations françaises, cet index d'apnée-hypopnée comprend aussi bien les apnées, les hypopnées que les limitations de débit éveillantes. Associé à l'IAH supérieur à 5 par heure suffisante pour confirmer le diagnostic, sinon il faut rechercher 2 symptômes cliniques parmi les suivants: renflement sévère et quotidien, sensation d'étouffement ou de suffocation pendant le sommeil, les éveils répétés pendant le sommeil, un sommeil non réparateur, la fatigue diurne, la difficulté de concentration ou la nocturie. Une fois qu'on a confirmé le diagnostic de SOS, on va évaluer sa sévérité. Tout d'abord, en se basant sur l'IAH. En effet, à partir de 30 par heure, on parle de SOS sévère. Entre 15 et 30, on parle de SOS modéré. Et entre 5 et 15, c'est un SOS léger. On évalue aussi la sévérité en se basant sur le degré de somnolence. Cette évaluation de la sévérité de la somnolence, on l'a déjà vu dans le chapitre clinique et il est basé sur les recommandations de la SPLF en 2008. Le diagnostic de SOS établi, un bilan minimal de comorbidité peut être demandé en recherchant une hypertension artérielle, la pression artérielle aux 2 bras en position allongée ou semi-assise après 5 minutes de repos. On peut aussi demander la mesure ambulatoire de la pression artérielle en cas de SOS sévère. La MAPA est demandée aussi si l'HTA est l'indication de la PSG. Et ceci à la recherche de la perte du dip nocturne et permet de rechercher aussi certaines caractéristiques de l'hypertension artérielle qui reflètent son lien avec le syndrome d'apnée obstructive du sommeil, tel que le caractère diastolique de l'hypertension artérielle.
On recherche aussi un syndrome métabolique en demandant glycémie à jeun et en y associant un dosage des triglycérides et du cholestérol.